Dans certaines villes, les rues ont été construites sur des fondations solides, béton, acier, et sur des mensonges. Il existe des lieux où le passé n'est jamais vraiment passé, où chaque génération enterre les horreurs de la précédente, en jurant qu'elles ne remonteront jamais. Bienvenue à Raven Hollow, une ville qui ferme les yeux le jour et retient son souffle la nuit. Ce récit n'est pas celui d'un monstre, c'est celui d'une frontière et de ceux qui ont cru pouvoir la franchir sans payer le prix. La frontière d'ébène. Ebony Davenport avait 16 ans et une réputation. Intelligente, téméraire, la fille du shérif. Celle qui posait trop de questions. Dans les archives abandonnées du lycée, elle avait trouvé d'anciennes photographies. Toujours le même nom, griffonné au dos. La frontière d'ébène. Une zone interdite de la forêt, proche du lac, trop proche. Une légende récente racontait que les premiers habitants de Raven Hollow y avaient brûlé des jeunes femmes accusées de sorcellerie. Mais une autre rumeur, plus ancienne encore, parlait d'un dieu liquide, sorti du lac sous une lune rouge. Une entité qui prend toujours ce qu'on lui sacrifie. Ebony ne croyait pas aux monstres, mais elle croyait au secret. Et Raven Hollow en possédait trop. Un soir, elle quitta la maison pendant que son père patrouillait. Une lampe, une pelle et son carnet où elle avait écrit, creusé pour trouver la vérité. Mais elle n'est jamais rentrée. 2 jours plus tard, des pêcheurs la retrouvèrent au bord du lac, à moitié enterrée, les ongles brisés, les jambes lacérées, comme si elle avait tenté de sortir de la terre ou d'y repousser quelque chose. On entendit les hurlements de son père jusque dans les collines. Ce qu'il vit, il ne le raconta pas, mais il ne posa plus de questions. Dès lors, la ville imposa des règles. Première règle, personne ne traverse la forêt après la tombée du jour. Deuxième règle, personne ne s'approche du lac. Troisième règle, personne ne prononce le nom Ebony. Les enfants grandirent dans la peur, les adultes dans le déni. 30 ans ont passé, et dans la famille Davenport, les cicatrices n'ont jamais guéri. Antum Davenport, fille d'un père marqué par le silence, a grandi au milieu des règles absurdes. Volets fermés avant la nuit, couvre-feu, même à 16 ans. Ronde du shérif, jusque dans les jardins. Elle n'a jamais connu Ebony. Pourtant, elle voit sa photo chaque jour dans le salon. La cousine dont personne ne parle. Ce silence-là l'attirait. Avec son frère Sean et 3 amis, elle foule là où elle ne devrait pas. Et un soir, il rencontre William Case, un journaliste renvoyé du journal local. Il a posé, lui aussi, trop de questions.
Kez montre une liste, une longue liste, des disparitions, tous les 10 ou 15 ans, toujours des adolescents, toujours près du lac, toujours effacés des archives. Et Bonnie n'était pas la première, et elle n'était pas la dernière. C'est le lac qui les prend, finit par dire Kez. Mais il refuse d'en dire plus. Ou plutôt, il a trop peur. Antoum, elle, refuse de vivre dans une ville qui frissonne à chaque bruit de branche. Elle refuse de fermer les volets, parce que c'est comme ça. Elle refuse de se taire. Elle décide d'aller voir où tout a commencé. Il est minuit. La forêt respire. Le vent glisse, mais les feuilles restent immobiles, comme figées par une main invisible. Antoum avance, la lampe tremblante. Ses amis suivent, puis s'arrêtent, puis reculent. Même Sean, terrorisé, dit « Papa ne te le pardonnera jamais. » « Mais est-ce normal de vivre dans le mensonge ?» répliqua-t-elle. Elle continua à leur sol, jusqu'à apercevoir les barrières de fer rouillées, la frontière d'ébène. Au-delà, le lac et autour, la terre boursouflée, éventrée par le temps. Le sol est étrange. Il gonfle et se contracte, comme s'il respirait sous ses pas. La lune, au-dessus du lac, est trop rouge. L'eau semble vibrer, impatiente. Une silhouette, là-bas. Quelqu'un creuse. Des ongles, des gémissements, de la terre retournée, encore et encore. Antoum n'arrive pas à crier, parce que le visage qui se relève est celui des Bonnie. Toujours 16 ans, toujours les mêmes vêtements, mais plus de vie. Et Bonnie ouvre la bouche, mais aucun mot, seulement un gargouillis profond et liquide. Antoum recule et heurte quelque chose dans la terre. Une main, puis une autre, puis une troisième. Ceux qui sont sortis veulent rentrer, et ceux qui sont en dessous veulent remonter. Et Bonnie se redresse, ses jambes tordues comme un pantin cassé. Elle avance, lentement, mais résolument. Derrière elle, le lac se soulève, la terre palpite. Ce qui bouge sous la frontière n'a plus envie d'y rester. Antoum est paralysé de terreur. Puis soudain, des pas. Sean, il est revenu. On doit partir maintenant. Ce n'est plus elle, souffle Antoum. Mais une main gigantesque déchire la terre, puis une autre, et une absence de visage surgit de la boue. Ce n'est pas humain, ce n'est pas un fantôme, c'est ce que la ville avait tenté d'oublier. La frontière ne les empêchait pas d'entrer. Elle les empêchait de sortir. Sean hurle. Les arbres s'inclinent, fuyant l'horreur. Antoum arrache son frère à la terre. Elle court, glisse, saigne, mais elle court encore. Derrière eux, la terre se referme, comme une bouche replie. Et Bonnie s'effondre. La lune blanchit. La forêt retient son souffle. La frontière s'est refermée. En rentrant, ils ne parlent à personne de ce qu'ils ont vu.
Shun force l'oubli. Antum, elle écrit. Elle dessine aussi. Des mains sans repos, une terre qui respire, un visage qui n'en a pas. Quand son père lit dans ses yeux, il comprend. Il ne dit rien. Mais chaque soir, il ferme les volets plus tôt, vérifie les verrous, et parfois, quand il croit qu'Antum dort, il reste debout devant la fenêtre, à écouter la forêt, comme si, à tout moment, la terre pouvait recommencer à respirer. Dans certaines villes, la vérité n'est pas enterrée. Elle attend. Elle attend une fille trop curieuse. Elle attend une lune trop rouge. Elle attend son heure. Ravanolo a une règle simple. Ne franchis jamais la frontière d'ébène. Car cette limite n'est pas là pour t'exclure, mais bien pour te protéger.